Ansuf yis-wen akken ma tellam. Azul, ur tesliɣ ara, ur d-terram ara. Azul i merra fell-awen. S lferḥ d ameqqran ara uɣaleɣ ad d-mlileɣ yid-wen. Azul fell-awen a wid i d-yusan. D tameɣra n tmeṭṭut ad nefreḥ d lawan. Kra n wid i d-yerzan mlalen-d am yitran. Azul fell-awen a tarwa idurar. Lhiba n yizmawen, azaɣar tuddar, nekni gar-awen ur ittecceḍ uḍar. Azul i wid meẓẓiyen, azul i wid meẓẓiyen, d kenwi d tafat uzekka. Azul i yinebgawen akken ma llan si lǧemla, ur tettuɣ wid ixeddmen seg wul yeṣfan d nniya. Ur tettuɣ wid ixeddmen seg wul yeṣfan d nniya. Di tazwara n wawal. Tanemmirt. Di tazwara n wawal, ad wen-id-iniɣ azul i merra fell-awen, ansuf yis-wen akken ma tellam, tawacult n tẓuri, tawacult n tɣamsa, inebgawen n lḥerma, yal yiwen ansi ɣ-d-yerza, kunwi d kunemti, idmawen n lxir i d-yerzan ass-a, aladɣa tilawin. Kra n tin i d-izzuɣer uḍar-is, kra n tin i d-izzuɣer wul-is, ad kent-id-iniɣ tafaska tameggazt i kunemti. Tanemmirt-nwen aladɣa ɣef tirza-nwen. Aql-aɣ deg waggur n Remḍan, ad wen-id-iniɣ Remḍan-nwen d aseɛdi, d amerbuḥ i kunwi d twaculin-nwen, d wigad akk ɛzizen fell-awen. Nessaram d akken d Remḍan ad wen-id-yawin ṣṣeḥḥa, lehna, talwit, tumert, d win ara d-ikecmen s ixxamen-nwen d ixxamen-nneɣ s uremmuɛ, d win aladɣa ara yekksen aɣilif, anezgum akked wuguren, d win ara d-yaznen ccfa s lɛejlan i yimuḍan anda ma llan. Nemlal-d i tikkelt nniḍen deg wuḍan-agi n Remḍan. Uḍan n Remḍan i d-ittwaheggan sɣur tanmehla n yidles d tẓuri n lwilaya n Tizi Uzzu, ɣef uqerruy-ines Massa Nabila Gumẓyan, d yiwet n tmeṭṭut deg wass-agi dɣa n tlawin, n yizerfan n tlawin, yuklalen aṭas n leqder, yuklalen aṭas n usenmer, yuklalen awal aẓidan, imi mi d-tewweḍ ar Tizi Uzzu, tefka-d aṭas i lwilaya-agi, tesnerna aṭas i yidles-agi. Tanemmirt a Massa, afus i Massa Gumẓyan. Neqqar daɣen d akken yiwen ufus ur yettseffiq ara. Tanemmirt aladɣa i kra n tlawin, i kra n yergazen i ibedden ɣer tama-s, i yessemlalen ulawen, i yessemlalen iɣallen, tiktiwin-nsen, i wakken ad sferḥen acḥal n twaculin i d-yerzan ar ɣur-sen. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i yergazen d tlawin-agi. Ass-agi, uqbel ma ad yili d lɛid, yella-d d amennuɣ. Ass-agi ad yili d asmekti s umennuɣ d unaḍeḥ n tmeṭṭut ɣef yizerfan-is. Qqareɣ-t-id deg wawal-iw, ur zmireɣ ad ɛeddiɣ kan aɛeddi n nnda ɣef uḥric-agi amazray, ma yella ur d-nudir ara ɣef uḥric adelsan, ma yella ur d-udireɣ ara amezruy ansi i d-yekka 8 di meɣres. Ad wen-id-fkeɣ un petit aperçu kan i wakken ad teẓrem amek alammi tilawin ass-agi ssawḍent ad sɛunt lɛid neɣ tafaska-agi n 8 di meɣres, uqbel ma tili d tameɣra, tella-d d amennuɣ. Yuɣal ɣer useggas n 1856, asmi i d-ffɣent tlawin di tmesbaniyin akken ad d-begnent lɣiḍ-nsent d tmuḥeqranit i ttwaḥeqrent deg ixeddim. Amennuɣ yeqqim ara kan di Danmark, di New York, lameɛna amennuɣ izger ɣer Lurup, anda i d-tella temlilit tamezwarut deg useggas n 1910, anda i d-mlalent tmura, 17 n tmura, 100 n tlawin, i wakken ad tt-gezment di ṛṛay. Timlilit-agi tegla-d s waṭas n lɣella, segmi i tekker tmes di lluzin n New York, anda i tečča 140 n tlawin. Di la Russie, tilawin xedment la grève iwumi semmant aɣrum d talwit. Syin, yettuɛeggen-d wass agraɣlan izerfan n tmeṭṭut, d win i s-yesteɛref Wegraw n Tmura Yedduklen deg useggas n 1977, d win i s-nesfuggul ass-agi. Dɣa ad farṣeɣ tagnit i wakken ad kent-id-iniɣ aseggas ameggaz, tafaska taseɛdit tamerbuḥt i tlawin tiqbayliyin, i tlawin iḥeḍren gar-aneɣ, i tlawin tizzayriyin, i tlawin n umaḍal akken ma tellant. Ad d-nini d akken tameṭṭut deg wass n wass-agi ur teḥwaǧ ara ad s-tettunefk kan tjeǧǧigt, lameɛna tuḥwaǧ leqder, tuklal leḥmala, tuklal tayri, tuklal lemqadra. Tameṭṭut ur teḥwaǧ ara tajeǧǧigt ma yella di 365 n wussan nniḍen nesrusu-yas isennanen ara iɛekren abrid-is i wakken ad tennerni ɣer zdat. Tameṭṭut deg wass n wass-agi tuklal leḥmala, tuklal lemqadra, tuklal tayri, tuklal izerfan, tuklal ad tidir di tlelli. Tameṭṭut, d kemm a yemma, d kemm a weltma, d azamul n leḥmala, ma ulac-ikem nekkni ur nettili ara. Di lɛid-a, ad m-d-hduɣ tajeǧǧigt yeččuren d leḥnana, tayri-s d leḥmala-s ur keffunt ara, tayri-s d leḥmala-s ur keffunt ara. Tanemmirt. Ssarameɣ d akken ur ɛeṭṭleɣ ara aṭas fell-awen. Uqbel ma ad ɛeddiɣ ɣer wahil, bɣiɣ ad s-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Madame Tiza Nora, Rebelle Tizi, d tin i yi-d-iselsen s tqendurt-agi icebḥen ass-agi. Tanemmirt tameqqrant ɣef ccbaḥa n tqendurt, ɣef ifassen i d-telliḍ yal ma d-rzuɣ ɣer ɣur-m. Tanemmirt tameqqrant. Tura nuɣal-d i wakken ad nebdu ahil-nneɣ, ad t-id-nebdu s tlawin-agi n lbaraka i ɣ-d-yusan si Takkuct, si tɣiwant n Buzgan. D tilawin, xas akken meqqrent di leɛmer, ur ǧǧant ara aḥric-agi n yidles ad yexnunes di lqaɛa, ɛerḍent amek ara t-refdent. Ttekkint deg wacḥal n tezrigin dagi deg uxxam n yidles n Dda Lmulud n At Mɛemmer. Deg useggas n 2023, ssawḍent ad awint arraz amezwaru n wurar n lxalat. Ur ḥbisent ara, kemmlent deg useggas n 2024, anda i wwint le prix spécial Lalla Yamina di yennayer iɛeddan deg useggas n 2024. Tilawin-agi tettwalimt dagi, xas akken meqqrit di leɛmer, meqqrit deg wallaɣ, meqqrit aladɣa deg ujgugel-nsent ɣer yidles-nsent. Xedment timeɣriwin di tfaskiwin, ttekkint di tfaskiwin, di tzeɣwa tidelsaniyin yemgaraden. Ttekkint di le TNA d'Alger, di le Palais de la Culture, di la salle Ibn Khaldoun, di la Coupole anda i llant d tama n yiwen n yetri n ccna, Lounis Ayt Mengellat. Xedment daɣen deux singles i yesponsorizi le studio Ismaɛil Xaldi. Ad ken-ǧǧeɣ akked tlawin-agi n lxir, fkewt-asen-id afus d wafud i wakken ad bdunt. Tanemmirt. Ma ttruɣ a medden d lḥeqq-iw. Izad lxiq-iw, leḥlawa, lhar tettɣiḍ. Ɣelbent-iyi lemḥayen. Yeqqen zzber wul-iw s imeṭṭi ad yettfeggiḍ. Inak i tebɣiḍ a lbext-iw. Tensa tafat-iw tawenza d ayen i d-tefkiḍ. Semḥeɣ-ak deg wul yeṣfan. Deg wul yeṣfan d ayen ttuɣ ayen iɛeddan. Semmḥet-aɣ kan ciṭuḥ, iɣleb-aɣ ad d-irfu Remḍan. Acewwiq. Ilaq ad texdem acewwiq. Ad texdem acewwiq. Teɛya. Neqcic ɛzizen amerruḥ, iɣafel iruḥ. Yeǧǧa-yi-d lebda ccama-s. Yewwi akk yid-s lefruḥ. Yeǧǧa-yi-d leǧruḥ. Deg ul-iw ḥezneɣ fell-as. Ṣaḥa di zzher-iw mecṭuḥ. Fell-i d-icuḥ. D lmeḥna tezga s waṭas. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n Takkuct i ɣ-d-yusan si Buzgan. Ad iḥrez Rebbi ṣṣut-nkent, ad iḥrez Rebbi awal-nkent s teɣzi n leɛmur-nkent. Arrazen-agi tewwimt d widak i tuklalemt. Nettarju arrazen nniḍen di tfaskiwin nniḍen, nettarju daɣen les singles nniḍen. S teɣzi n leɛmur-nkent akken ma tellamt, tanemmirt-nkent, kunemti i d-yerran i teɣri, ad kent-id-yettunefken. Tagi d tameṭṭut taqbaylit, xas ma tenḥaf tenṭer, xas iḍul leɛtab teṣber. Ad yuɣal wawal ɣur-m a xalti, tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal? D acu tebɣiḍ? Fahima, nettat qui guide le groupe, afus i Fahima, imi d tameṭṭut ibedden akk ɣef tlawin-agi. 12 n tlawin? 13 tlawin, Allah ibarek, s teɣzi n leɛmur-nkent, awer txaṣ yiwet gar-akent deg ugraw-agi. Tanemmirt-inem. Di tazwara ad d-iniɣ azul akk fell-akent, azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant di tazwara i Mass Ayt Nabil Agumiẓyan i ɣ-d-inecden ass-agi, akken ad nettekki ula d nekkenti ass-agi lferḥ n tlawin, ilmend n wass agraɣlan n umennuɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut, xas alamma mačči yiwen wass, ur yekmil ara, nefḍ azgen kan n wass, meɛna mazal asirem ar zdat, mazal, nekk ad d-iniɣ, mačči yiwen wass i nuḥwaǧ, ur nuḥwaǧ ara Ur nuḥwaǧ nnefṣ n wass, ur nuḥwaǧ yiwen wass. Nuḥwaǧ aseggas kamel. Kul ass. D izerfan-nteɣ. Tanemmirt-nkent. Ad d-iniɣ s yisem-iw, s yisem akk n yal tameṭṭut n ugraw n tlawin n Takkuct, ad sent-ssirmeɣ ass-agi afud igerrzen, imi ur yeshil ara umecwar i d-nejrent deg wasmi bdant ar ass-agi, ula d nutenti d amennuɣ, xas d leɣna, xas d ccḍeḥ, meɛna ula d nekkni newwi-d xersum d abruy, nerna-t-id i yidles aqbayli. Nebɣa ad neḥrez urar n lxalat, nebɣa ad d-nawi abrid n Lalla Yamina, ad nkemmel abrid n Lalla Yamina. Nettat d tigejdit n ṛṛadyu tis snat, nettat i yessadren urar n lxalat. Ass-agi ula d nekkni nebɣa ad neddu deg ubrid-is. Tanemmirt akk i wid iḥemmlen agraw n tlawin n Takkuct, tanemmirt i wid yumnen s ugraw n tlawin n Takkuct. Uqbel ma nruḥ, Massa Nabila Gumeẓyan tessuter-d yiwet taɣect, Ay ul-iw susem susem, ad tili di lxaṭer-is, di lxaṭer-nkent merra. Tanemmirt-nkent, tanemmirt. Tilawin n Takkuct, ad kent-iḥrez Rebbi, tanemmirt tameqqrant, amer nessaram ula d nekkni ad teqqimemt, ad ternumt, lameɛna aṭas n inaẓuren nniḍen, yal yiwen s nnuba-s, yal yiwen s uḥric-is. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa, abrid n laman, tafaska tameggazt, nettarju arrazen ijdiden. Tanemmirt. Tanemmirt i terbaɛt n Takkuct i ɣ-d-yerzan si Buzgan. Sferḥemt-d akk tazeqqa, sferḥemt-d kra n wigad i yellan. Ad yeḥrez Rebbi awal-nkent, tanemmirt-nkent akken ma tellamt.